Awekka, yiwwas mlilen lḥiwan, d tarbaɛt ttqeṣṣiren. Tagast akken din i llan, ad bdun ad ttcekkiren. Ala win ara s-yinin, amzun ticɣlatin-is. Anḍer i s-yefka Rebbi, ala ayen ur ẓrint wallen-is. Di yiwet n twekka dinna, ziɣ ɣef wul-is kra din. Dɣa tezzi ɣer widen, tinna-s a tibejbujin, ar wala tettcekkiremt, a leḥzaz ma tendeh, ula wa d-yinin tidet, Muḥemmed Rasul Llah. Amek dɣa kulci tessen-as, ur tugadem di Rebbi? Ḥeqreɣ-k a lɛebd amessas, yeẓran tidet war tt-inni. Uccen i tuɣ yessusem, armi d imiren yenṭeq, yenna-s a tijrarḥiyin, ula wa d-yinin lḥeqq. Akka akk dagi tellam, nniɣ-as tfehmem, mi tennam lalla yatma, ula d nettat tettellem.